gumon murag uling. Imong kuya tambok nga bayot. Imo ang kuya baho gilo. So sige mo ni mo dong? Na ya, ginan kag bayot nga tambok. Ay, Usba ba na imong giingon ba? tambok ka nga bayot. Hala, uy, nakabalo lagi ka. Di sige sa may giingon nimo. Wala pa di kumuladlad. Di po sakit ang magpatato, Dokya. Depende ka sa dapit nga area. Taga-secure man ka? Area ug asa dapit nimo ibutang na imong tato, dili kay area ug asa ka dapit ga puyo. Mga lalaki tang tanan, walay bayot nato! Mga lalaki tang tanan, way bayot nato! Mga lalaki tang tanan! Aw, mga bayot tang tanan, way laki na to! Moy, butay paliog ba to moy kay lugsungon kayo? Oh, lagi. Pakabugo kayo. Hari mo yo. Natanawa. Sige na. Ikon. Abri. Ba. Hoy.